لما قالها نبينا فاتبعوني، فاتبعوني في حب الخير، فاتبعوني. Wasallam, "Wahai Ali, barang siapa makan akan yang halal, bersihlah agamanya dan lipihlah hatinya dan meuiélah dua matanya karena takut Allah Ta'ala, dan tidak ada bagi doanya itu hijab." Pesanan Nabi kepada Saidina Ali, ureuëng nyang pajoh makanan haleue beureuséh agama, lipéh até, meuié dua mata kareuna yö keu Allah Taala. Nyoe beurati meunyoe nyang tem-tem teuklik watée geupeuklik dalam sulok, tapajoh, nyan payah ingat nyan, peue na tapajoh. Ya ata-ata di ateueh bunoe nyang jitamong dalam hana haleue atau hana tayyib. Keumudian, meunyoe ureuëng nyang geupajoh makanan haleue, doa hana teuhijab, tapi bék tuwoe ata uroe nyan. Teurimong doa lhée macam. Ainul matlub, meunyoe cocok ngon iradah Allah, geutuka, meunyoe hana cocok, geutakhé uroe akhirat. Seubaliknya, siman nyang makan ia akan syubhat, isytabaha alaihi dinuh, hana beureuséh agama, meukeudée. Ceuko, ceuko agama, hana murni, hana beureuséh. Lheueh nyan, payah thok-thok até ngon palée, hana lipéh. Teubai that, payah péh ngon palée até. Berarti ureuëng nyang hana jamaah. فاتبعوني، فاتبعوني في حب الخير.